Kithopina iti ahile mi koma kithopina thum kiti hi. Kei hi na in hahsa kana sa lheh jengin ahivangin tua hi. Kajen jou lou phat na hi kei jong kalung adongin. Kanaopa komin tukum ma chun kale sei kit in hile kanaopa lamkai ho komin sein ahung kile. Ahung kihouto to uvin tuni a hi, hiche panpina kahin thum. Ale ban ga che kit in. Tu ahile namit chu monga ta chu sim thu kihap pe, kihap chu na. Kiladoh lele them. Ai nge kiladoh lele them. Abe i ga. Hahsat val le ladoh ta them. Che, kamit hi nam ngailutna le gam le go ngailutna jal a kamit chang khat lang lang hi katu ahitai je. Danggot um leu jing e. Ka nampi te ho nangho koma kasei nom chu. Insung hi ipi na hile, ahahsat ding dan chu, in kihou nau khun ahet diu katahsan in. Achenna khu hung kihal hata, in a, ani ego hung kihal hata, hilanga hi naote hung vel a Nagaland a Phanjang kho a. Ating le, unau sopi unau na, bol thei chan bol a, lhit kang ge, chan gem khat chu, kijen tan. Amavang, tua hi, aban hung hi, kijen ding ti hi, lunggel le ngaito ahin. Ngaito maimai chi teitei, ngai teitei ahin. Ahin chia sum le pai lahna ding um tapon. Akhon na ahi. Hung kikeu mat mat in. Hiti ahi. Nam mipite koma hi. Kiphat lam na hi ti le amahon asei. Akiphat lam ding ati chan hi na khang ngai ve. Ahin. Akhon na hi ahi. Kiphat lam na nga jing thei hi talou a tuni ahi. Hichi kho ta hichi video khin bol hin. Hia ka nam mipite ho. Hichi video ve ho jousen. Lungset tah in. Tamtah hung kiti poi na. Lhomcha khat ga thot ding jong jachat hi. Inei kham kham u. Ahi thei a le. Khut in lhang utin hiche screen a hin kei GPay number ho kakoi in, account details ho kakoi in hiche a hi. Jo chan a. Pan la khom ding ka nampite ho. Eihon, isopi pau hi. Ijen diu hi. Alou le kithopi u te. Ajeh chu aman bon, nam ngailutna jal a. Amit chang atu a. Pan ala ahin. Hello, ka nam mite ho. Amasan hiche video thotna boncha khat lim soh kei kit uvin. Tuni nikho in jong panpina kithopina video khat na sem khom a tin, tahchapa Seimilal a dingin. Ama hi ipi dinga ikithopi diu ham. Ikithopi diu dan ho, nuteng le. Angaichat dan ho chu, chengche le ang kidoh diu hin. Lhangpi a ga et theina diuvin. Namin gal nei nau sunga. Adeh a gal kipat til langa, Khamenlok area langa, firing ana che a chu, ama ana kitong kha ahin. Tua hi, ga ve leu hen, adamset dan a imu diu ahin. Ama vang, akisukha ne, serious val ding ahi. Ti si da ham. Mi lah a houlim sot thei lou, um sot thei lou, tabang ho ahi a chu. Ala to hi aloinu ahin, chule, abana hi anao ahin, amani jong, hoitah a kihoulim diu ahin na. Hichun ka nam mipite ho. Hitabang khat chu ahin, kihoulimna in bol diu ahin. Video sao lou ding ahin, abul a pat a, achaina gei lunglut tah le, thanom tah a, ve ding boncha kitemin, masapen hi, chibai bol to. Ati le, khatvei dingin na, nangin ken jong khan sei thu na hi jong le. Nangma tah in, namin, nakho, naveng, ji nanei a le ji le cha, nam khat nan sei thei na. Kei min chu ahile, Seimilal ahin. Henge, ji jong kanei jin, la kakoma tunu hi kajinu ahin. Ama hi, kapenpi kanao ahi. Tin le. Ji kanei na, cha jong kanei jin, damsel in Pathen in cha pasal li eipe. Okay. Tile kipa me, tile tua chu. Ji nei cha nei nahin. Ale na, nachate hi alen pen kum ijat don ham? 11 ahitai. 11 na. Atile, naote ho chu pa thakhel thei hi lai in, iga ve na hile. Nang mipa na kisukha, dinmun chu hahsat ding dinmun hin. Ahin ipi chu hijongle laiya, gal hung kipat tile alou, nangho hung kisukha dan ho chu na. Hichu themkhat nan sei them chom lang ta. Ahi chu gal ahung kipat. Keiho khu Khamen Luhlhang ahung kipat ding nikho chu umdan chu. Saturday a kona chu in gep pat noi tan hin. Monday jingkah a bou kahung kikap to hin. Monday jingkah kahung kikap to uvin jong, pung 7 makhai in Molchung lang a kikap to uvin, thingnoi ho, volunteer ho toh ambush abol uvin kikap to uvin. Front line langa, bunker langa, keiho langa chu pung 10 a kakikap to pan uvin ahi. Chuin kahung kikap to uvin, keiho nung langa kon thalchang hung phan in, kahung beng uvin, khopi bung kan pha uvin, nilhah lang hi ahung hitan. Hiche chun kakikap to lai tah uvin, thalchang in eihin kha tan ahi. Hiche chun thalchang eikhah kahe in kakisip, hiche a kalhu a kon chun kachalpang a kap khau ahi. Hiche chun kalhu jong kahe tapoi. Namit jong atoh kha. Kamit jong atoh kha hin, imacha kahe tapoi, kalhu jong kahe tapoi. Ale. Khat nang kisukha dan hon han sei tan na. Lang namit jong he, semthu ahi ta chu na. Semthu ahi ta hi. Ati le. Abanin. Yo ti le nang langkhat a, aloinu nahi na. Minu khat nahi tan. Loinu keu. Minu khat hina chu. Naji vaikon ding, gal a vaikon ding ti ho. Nahin hetna kona nalunggel a chat chat um ding hin na. Ajeh chu ho chu sei bang uva. Mi incheng val val teng khat cha kium pon koi jong na. Tia chu. Ama iti hung hi mo ne lang le, i kati dem ti chu, mihem hina ilunggel a umsa hin na. Hiche lang ho a hi iti bang lunggel na nanei a, ahilou le, na ja da am na, ahilou le, na sol jing ham na, i na sei thei. Kei chun, kana ja da e, ahivangin pasal kajipa hi kasei ding, sei phat na hin pasal mong mong hi jeh in na. Kaja da jou poi, iti gam le nam ngailutna jal a, mi kaloi kagol in na. Kap ma kei pasal, kei jong pasal kahin ti ken kakap da tham atin. Chua chun ahile damsel in kap uvin lang, damsel in kimuto kit taute kati uvin, kakikhen uvin. Numei ihina avang chun ahah lheh jeng e. Insung vaipo akihi in na. Iji khat gal a kikapto ding ahi, kihe keu kou a, kimu keu kou ta a. Kagel lhum thei poi. Ati le, sei bang a, hahsat ding hin na. Ahah koi jong la, hah e tilou ding umlou ding hin na. Ahin, hiche ban a them a dong be kit lang. Hung kisukha tai ti a chu. Hoilai a na um ham, ahilou le, in a nanga ham, iti ham, ahilou le, ipi lunggel nanei ham na. Iti na lamdot nam ti dol khat na sei. In a akisukha tai tiu chu, in a ka um pon, ka u te in khat in ka um in, ahivang ka hung suh an. Ka u te hon jong ei impi got uvin jeh chu, numei lunggel lhon kihi jeh in chun. Ei impi got uvin ahivang kei ilunggel nop lou jeh in chun akidel lele in akihe thotho in ka upa chun boi nu min akisukha e, ei tipi in ahile. Chua chun sei ding kahe pon kakinungle in na. Kakap jing e. Kakap jing ahile. Haosapi jong in ei hung lhem in, boi jo teng le hamphatna jo itu diu hi kap hi in ei hung ti. Ha, mama jing in na. I hung le. Thil ho chu detail a kidoh hin, avel a lungnat ho, na thei ho dinga, seidoh nom mat ba, kidong to, kisei hi pon na. Ka thim diu. Ale abanin, ale, yo nang chu nang sukha hite na. Nan khon helou ta, nang adam mon hite na. Ahin, nang kisukha hi iti tin hung, na loinu nan sinsa a, tin hung kijet nang ham, ahilou le. Sum le pai ho hi, nangho a kona na pudoh ham, na, tu chan a hi. Ahilou le, lamkai mopo a kona kotu le, hoi lang lang le. Chu a kona panpina ho na mu ji pon. Kithopina ho min 100 kahe poi, 200 kahe poi, eihin pe khom khom in chua chun keiho jong insunga genthei neilou te, lengbai te kihi vang a chun kapa hin hiche ho sum iman lou diu hi, ama kijemna ho le a iman diu hi, tin insung Iti louva ahile eihon ijen jou lou diu ahi tin, kutu ho hen lang koi jongle mipi jousen eive uvin ama chung deh deh hin ahung kisukha chun mipi akiling jing e. Ale, la chun thil khat kidoh hai, alo na kisei hai u khat aum in. Ga kidong jing la hen. Na chennau khu chu kihal lha ta chu na, nangho kihal lha. Nge ka chennau khu chu kihal lha a, ka in ho kihal lha chai a, ka nei ka gou ho, ka von ho jouse kihal lha chai ta. Ka sagu keu iti le, nu mo, i von le le kivon a, ki um jing a. Ati le, le muna nahung kijen uva, iti ti nahung hi uvam na, hoilai chan gei na pha um ti hin sei ti ti. Kahung kijen nau hi Kangpokpi to, Saikul to, Kohima, Guwahati, jat hi kahung kijen u hi jat. Guwahati gei na pha uvin na. Guwahati ho nahung kijen na ho uva chu, ichan chan doctor in alo le lang akisukha na ho kona ipi ipi result ho, iti report ho namu uvam na. Amit na hi tia le. Amit chu khatvei dinga chu operation kibol le ahi jing tai na. I chu lou vang pi u hi ani ahin. Avang chu lou chu sot tah ni dinga pi pu na. Chomkhat an ni ding bou hin. Tua ama aboina hi amit lang sang deh pang kha na na. Lai a deh pang nai khat la, ala doh uva, adang hi aneo cha cha hi ti sei dam um ahi. Agu kah la um e, phat a i vetsah hi na kong. Computer a la a i vetsah so meichang hi ti hi. Ati le, lai meichang alut ni kiti ho chu, la doh thei ham, la doh tam? Hichu ala doh lou hi khat cha. Aman sei dan na. Hichu hi la doh ding hi aboina khat asei na, ajeh chu. Sum kibol jou jong le, eiho jo ti hi poi na. Crore lang lut dinga sei hi ma na. Ti jong bol jong le, avang sei na le thi thei na. Tabang sang chun bol dau tin keiman. Kum nung kei a, aneh ding lou hi. Kum seh in. Masa chu hapta thum jouse le hung in ti in na. Avang chun na kichi in jong chu phat seh a kichi jou tapon. Chua kiboi no a kisei a se doctor pa in eihe them hon in. Kum khat seh le na, kum khat jouse le chi ding treatment chi ding na. Tiang lou vang chu api chu dose lhom jep jep a pi ding dan hi. Ti lou va le doctor pa in sei hi ama i khat hung chavai thei hi na. Ti chan gei a sei hi. Nisa la um lou ding, husa la um lou ding, adap val la um lou ding na. Ti chu, tia chu sei hi doctor pa chun. Ati le, hiche lang Guwahati ho, na kijen ho uva chu. Nangho chang na chi u ham ahilou le, lamkai mo ko nang nan ji u ham? Cha chu, keiho chang ka chi u e na, ka u loinu to, keiho thum hi, jang pana ka chi jeng u e. Hiche Khamenlok a ka jolpa tang a let vang a na. Ama advice a ka chi jeng u e, ama kisonpi na, ama Delhi a um. Ama phone ka kihouto a ka chi uva, ka umna vang chu, guest house vang chu. Pastor khat anga in na, la ka del lut jeng u e, ka lut jeng u e. Ta la kona ka pansat u e, ti chu. Ti leu khat dong kit ing ka ting na. Mi ji ahilou le mi nu khat hina a. Na ji hung kisukha a kona hi, hung kijen na ho ahi. Hahsat genthei na na to ahi. Ahilou le na chate a lang kon hung na. Ajeh chu in sei tauvin, na in le na lou hung kihal lha gam tan na. Chan gei a hahsat genthei na na to na ma. Genthei le genthei sa hin na, chan gei a hi na genthei am ti hi. Chan gei na. Akigenthei a, ipi, iji dam lai a chu iti le, ahol in amu in, akineh in, akidon in, idei dei akium in na. Tu in vang iji kisukha, iji hung dammo a kon hin, genthei na ngen, genthei na ngen bou, akitu in. Adang. Naote ho la school na kaisah thu? Naote ho school kaisah ding hin khatvei ni a chu, madam nun hin phone in eihin kouvin, admission kabol lou phat in eihin phone in eihin kouvin kache in ahile, bat ding a chun eibolpi u. Tile tua hi, in sei tauvin. No, ei langa hi, nung kijen hin Nagaland na hi. Nagaland Phanjang kho a, naopa koma nung pansan hin na. Naopa in a nung hin, hahsat jeng ding dinmun hin. Ale ko hin na ho bang atoh thei jam iti am? Na ho atong thei ji tapoi. Ale tua hi khatvei dinga hi, na kijen u hi, nang a u tam ahilou le jom be ding tiu ham, tia khat na sei chu. Ken sei nga. Hiche hi, nikum, kum masa chu khat na kiche in na. Ahi doctor pa sei dungjuiya chu hile, kum seh a che dinga um ahi. Ajeh chu tua di alou ni ahi, ama chun nikum a chu kache uva le, tukum a kon, kum masa chu kache uva le, nikum a kona chu Dimapur a lou hi eipeh diu ahi. Aman phone bol a na, lou in khan a kona chu. Tua kiche theilou phat na hi, imacha chu hithei lou, tila chu khatvei hi, nivei hi. Keiho insunga kona kaladoh uva na. Lai a lu le le a kana che hon hi na. Tua hi abana che kit dinga le. Hiche alou le le cho den lang le akhoh poi na. 5000, 6000, 10000. Akhoh poi. Tua chu alu ang bol na khat bol phat kit diu. Phat seh a chu hi jeh a, check up hi jeh a chu. Themkhat chu ngai ji in hi jeh a chu. Kiche nom a, ahivang a, kiche theilou chu, kihahsat ji a na. Atile, insung ong, ichan gei khon apan, athi sese na pang tauvin na. Lamkai mopo nong apat na langa, jo kham kham pan chu ala tauve ti na sei tauvin na. Ale tua hi, kijen ding nahiuvin na. Hijeh a tuni kho a video isem ahi jengin na. Ya nam mipi te ho koma. Ahilou le panpina, iti lang panga, naga thum nom na. Kithopina, iti ahile mi koma kithopina thum kiti hi. Kei hi na in hahsa kana sa lheh jengin ahivangin tua hi. Kajen jou lou phat na hi kei jong kalung adongin. Kanaopa komin tukum ma chun kale sei kit in hile kanaopa lamkai ho komin sei in um kile. Ahung kihouto to uvin tuni a hi, hiche panpina kahin thum. Nang sei nom a. Nang sei nom a. Yo, nang sei nom a le. Nge, ken jong chomcha jong kahin sei in kate. Nge. Phat masa a lou in chena jouse a, koipu ho hen lang, hoilang lang hijongle, kithopin, athei chan nei kithopi uvin, nei hin jen uvin, damsel in tun kahung umin, ahin kagenthei kahsat jeh in, lou in che jou louvin kaumin tun jong, nam mipite kithopina kangaicha nalai jin ahi. Dei bangin jong na jong kakitoh thei tapon, hijeh chun nam mipite ho jousen ngailutna nei kithopi ding uvin nakom uvin kahung tauvin ahi. Amen. Ale ban ga che kit in. Yo, ale namit chu mong a ta chu sim thu kihap be, kihap chu na. Kiladoh le le them. Nge kiladoh le le them. Abe i ga sa. Hahsat val le ladoh ta thei lou. Che, kamit hi. Nam la, nam ngailutna le gam le go ngailutna jal a, kamit chang khat lang jong hi katu ahitai je. Dang got um leu jing in. Nampi te ho, ipi jong phat chomcha kihoulim nau chu. Sei diu ti leu hen, hahsat genthei na tun ho, tamtah pi sei ding aumin, ale kihoulhum jing ti in ting le, ahin i sopi pau, tahchapa, Pa Seimilal hi. Atahsa hat mo ahin, hia chu sot tah hung jou lou ding in, khatvei ding in, chan hin nan jona lang nai tau tin. Ka nampi te ho, nangho koma kasei nom chu. Insung hi ivet na hile, ahahsat ding dan chu, in kihou nau khona ihet diu katahsan in. Achenna khu hung kihal hata, in a, ani ego hung kihal hata, hilenga hi naote hung bel a Nagaland a Phanjang kho a. Ating le, unau sopi unau na, bol thei chan bol a, lhit kang ge, chan gem khat chu, kijen tan. Amavang, tua hi, aban hung hi, kijen ding ti hi, lunggel le ngaito ahin. Ngaito maimai, chi teitei, ngai teitei ahin. Ahin, chia sum le pai lahna ding um tapon. Akhon na ahi, hung kikeu mat mat in. Hiti ahi, nam mipi te koma hi. Kiphat lam na hi ti le amahon asei ma. Akiphat lam ding na ti chan hi na khong ngai ve. Ahin, akhon na hi ahi. Kiphat lam na nga jing thei hi talou ya, tuni ahi. Hichi kho ta hichi video khin bol hin. Ya ka nam mipi te ho. Hichi video ve ho jousen. Lungset tah in. Tamtah jong kiti poi na. Lhomcha khat ga thot ding jong jachat hi. Inei kham kham u. Ahi thei a le. Khut in lhang utin hiche screen a hin kei GPay number ho kakoi in, account details ho kakoi in, hiche a hi jo chan a pan la khom ding ka nampi te ho. Eihon, i sopi pau hi i jen diu hi, ahilou le kithopi u te. Ajeh chu aman bon, nam ngailutna jal a, amit chang a tu a, pan ala hen. Ating le, veleu hen, aji jong, ga veleu hen, naote sin ding tamtah pi li lang set ma hin, chapang cha cha hin. Koi hin neh hol a, koi hin sum le pai hol a, iti ding ham na. Sun nilum a hi damlou pa sin ding ham, naote sin ding ham tia, insung kiboi jing hi a ka nam mipi te ho. Eihon jong, i sopi te uva ding ahi. A insung hi lou le, inchen ding pan lau te kithopi u te ti kati poi e. Ama damlouna pa beh hi. Akijen theina ding hin. Lungset tah in, khut lhang u te ti hi. Kiphalam pum le, ja pum pum a, nangho panpi na ngai ja pum a kong tao hin. Ipi le. Kihethem to tin. Thil hi. Hitabang panpina video kisem teng le, anom pon, hijongle ka nam mipi te ho. Nang le kei pang lou a, alhing thei hilou a chu tuni a. Hiche video kin sem hin, phat chomcha in kihoulim nau sunga, seikhel seival ma ngaidam utin, achaina pen in seinom mai ho. Seinom mai. Kipa thu seinom ana sei thei na. Kei, ka kipa in ima jouse, nangho kithopina jal a, nangho vetna jal a tuni chan a lolhinna te ho kinei thei ahi e ti chu kahin phon nom e, ka kipa in boncha jouse chung uva. Khatvei dingin, hichan hin nachai u hitin. Sum le pai ho ito thei uva ahile, Pathen in pha asah a, nam mipi te ho ngailutna ichan uva. Sum le pai ho ito thei uva ahile, nuteng le pidohna video ho in sem kit u hin, chuteng le kimuto kit diu tai. Chan nachai tau to. Seinom lou ta na. Kipa me, bye bye. Hi tho tho le, hi thei hin na. Ya cha sit nan gel po to. Ti to. Aboi vala ale bol ngai he. Ka ti lo, sing lo ni. Hiche hi. Amit. Nam ngailutna jal a. Kamit chang lang khat ni. Ka tudoh jeng ti di dan in um e. Hiche hi. Tia blank hi tai o. Hiche khat chu apu ka bol nau hen lang tia kisuhto kit ji hi. Ya, enjoy ka seitan. I vetna la damset jing tabang ama hi lunga lungvai bai. Luchang nat kithong ahet hin. Apao va a le pao sot thei lou. Ajeh chu meichang in alu hi nasatah a lhu lang hatoh kha thim ding tabang a khum hin hia chu. Lou ho ne ajom lou teng le. I sei le ngei pon. Alhing lel tabang hana khu. Ham le pao umchan ho jong avetsah jin. Ajeh chaten jong hitia hi. Dem them ta hi. Asin ma hi, ahin.